Endi tahsil bu ma'no emaski, tahsil pul bo'lsa, u vazifa uchun tahsil qilsak yo bir narsa uchun tahsil qilsak, har kim o'z a'zo oilasiga tahsil karda bo'lsa, bosuvod bo'lsa, o'zi bir katta quvonch, katta iftixor, jomiyani ham o'zi bir katta faxr qilinadi. Endi hozirga bizni umidimiz biroz kesildi. Kelajak uchun umidimiz kattaroq edi. Endi ko'p barnomalar bor edi. Umidlar, biz aytdikki, xalqimizni, millatimizni qo'lini ushlab bir yordam berib, shunday bir umidga edik. Endi hozirga Afg'onistonning ichida tahsil biroz kamrang bo'lib qolibdi. Endi hozirga hech gap emas, kamrang bo'lgan ham bo'lsa, inshaalloh yoshlarimiz kelajak uchun yana bir marta enerjilarini to'g'ri ketib, cho'rtlarini buzmasin. Kelajakimiz inshaalloh hatman yorug' keladi. Endi hozirga tashqariga yoshlarimiz, kadrlarimiz hozirga mardikorchilik qilib, o'z avqotini topib, shunday hayot kechirib turganlar.